ខ្មែរអង្គរសុំចង់ស្ដាប់សម្ដែងតាក់ទងនឹងព្រលឹងខ្មែរព្រលឹងខ្មែរចង់និយាយអំពីការស្រឡាញ់ជាតិមាតុភូមិអីអីសពគ្រប់ទាំងអស់នឹងប៉ិនខាន់ថាបើចង់ស្រឡាញ់ជាតិស្រឡាញ់មាតុភូមិទោះលេចស្រឡាញ់គ្នាយើងសិនព្រោះជាតិមាតុភូមិនឹងគ្មានវិញ្ញាណគ្មានចិត្តគ្មានស្រឡាញ់យើងទេអត់ទេដូចអង្គរវត្តទាំងថ្មហ្នឹងដើមឈើដើមព្រៃហ្នឹងក៏គ្មានចិត្តដែរដីរ៉ែធម្មជាតិក៏គ្មានចិត្តមកស្រឡាញ់យើងឯណាដែរហើយពាក្យតសាមគ្គីស្រឡាញ់គ្នាក៏វាមិនមែនតសាមគ្គីជាមួយអង្គរវត្តដែរតែជាមួយមនុស្សគ្នាយើងហ្នឹងតើត្រូវមានឥរិយាបថម៉េចចំពោះគ្នាយើងហ្នឹងតើយើងគិតតែដុតកម្ដៅគ្នាគិតតែខឹងគ្នាអញ្ចឹងហើយព្រលឹងនៅណាវាមិនបែកខ្ចាយដូចក្នុងរាងកាយមួយបើដៃខឹងជើងឈើខឹងមាត់មាត់ខឹងក្បាលយ៉ាងណែនគ្នាឧទាហរណ៍ដូចរឿងកំ plaign គេនិយាយអញ្ចឹងណាជើងគេច្នែនដៃអញដើរទៅឯងបានអីដល់ដៃគេថាអញមានបានស្អីបានតែកាន់ហ្នឹងតែបានទៅណាបានទៅមាត់ហ្នឹងមាត់វាអ្នកស៊ីហ្នឹងអញមាត់ថានេះអញគ្មានបានអីទេបានតែខំតពីលេបចូលទៅក្នុងក្រពះបាត់ក្រពះនោះគ្មានតែធ្វើការអីទេប៉ុន្តែយកទៅទុកទៅក្នុងអញ្ចឹងគេស្រស់ស្រួលគ្នាដៃជើងមាត់នេះគេស្រស់ស្រួលគ្នាពងអត់វាម្ដងមើលអូវាដឹងប្រឹងព្រោះវាមិនដែររអាក្រពះនោះទីមផុតវាងាប់ស្អីវាងាប់ទាំងអស់នឹងណាវាស្លាប់ទៅទាំងអស់នឹងដូចយើងរាល់ថ្ងៃអញ្ចឹងយើងជាងកាលយើងចេញមកស្រឡាញ់ជាតិតឯងអញ្ចឹងទៅយើងមិនបបួលគេឲ្យស្រឡាញ់ទាំងអស់គ្នាវាខ្វះពិធីបញ្យលគេឲ្យស្រឡាញ់ទាំងអស់គ្នាទៅស្រឡាញ់តឯងអញ្ចឹងទៅឃើញគេខុសទាំងអស់អញ្ចឹងទៅដូចមកទួរាងកាយយើងមានកន្លែងណាដែលថាមិនសំខាន់ណាដូចយើងជេរគេថាអាចទេឧទាហរណ៍នេះបិណ្ឌអាចសំខាន់ណាលោកតាអាចអញ្ចឹងងាប់វិញមានកន្លែងសំខាន់ចឹងដែរណាក៏ណផោមហ្នឹងក៏សំខាន់ដែរនិយាយមែនទេណាវះពេលវះអាត្មាធ្លាប់វះពេតមកសួរមានសួរអីផោមនៅសួរដំបងឲ្យតាផោមរស់ហើយចឹងគាត់ថាកន្លែងខ្លះវាមានប្រយោជន៍ដោយលើចឹងដែរតែបើតាយើងវាមិនទៅចូលចិត្តអីទេពីណាផោមនោះវារបស់ចោលឯអានោះប៉ុន្តែមានកន្លែងខ្លះវាសំខាន់ណាតែផោមអត់ប្រយោជន៍ប៉ុន្តែមានប្រយោជន៍ដោយកាលទឹកមាត់នឹងចឹងដែរថាស្ដោះវាមិនអាចលេបវិញបានទេប៉ុន្តែបើមាត់អត់ទឹកមាត់មើលមិនស្ងួតក៏ងាប់ចឹង be positive បើយើងបើកចិត្តឲ្យវាគិតនៅក្នុងចំណុចវិជ្ជមានវិញកុំសំដែងរឹតខ្លាំងដាក់គ្នាដោយសារគ្មានពីណាដល់ខ្លួនមានតែអញកុំឲ្យមានអាកំណត់អញ្ចឹងអញ្ចឹងអាហ្នឹងមានអ្នកទេមានអ្នកតើមានអ្នកក្នុងចិត្តហើយមនុស្សយើងវាដឹងហើយតើពីណាអួតច្រើនហ្នឹងគេមិនសូវចូលចិត្តដែរហ្នឹងហើយតើគេមិនសូវចូលចិត្តគេមិនស្មាគមជាមួយគេមិនធ្វើការជាមួយវាធម្មតាអញ្ចឹងអញ្ចឹងវាមិនសំខាន់ថាព្រលឹងជាតិនឹងល្មិចទេជាតិដូចអាថាអញ្ចឹងពាក្យថាជាតិមួយម៉ាត់ហ្នឹងវាបូកផ្សំទាំងអស់ទឹកដីព្រៃព្រឹក្សាវត្ថុធម្មជាតិរួមទាំងមនុស្សនឹងផងមនុស្សទាំងអស់ហ្នឹងដែលនៅក្នុងមួយគ្នាហ្នឹងដែលរួមទៅដូចជារាងកាយយើងមួយទាំងមូលអញ្ចឹងវាមានកន្លែងណាថាសំខាន់ជាងកន្លែងណាថាសំខាន់ជាងក៏បានដែរដូចថាខួរក្បាលវាមានតួនាទីអី function របស់វាបេះដូងវាមានតួនាទីអីវាសំខាន់បើអត់បេះដូងរស់វាមិនកើតអីអញ្ចឹងប៉ុន្តែធាតុប៉ុណ្ណាកូនដៃមួយក៏សំខាន់ដែរវាសំខាន់ដោយផ្នែកឲ្យកូនដៃទៅធ្វើក្បាលក៏មិនកើតពន្លូសុផារមកណាសុំសួរថាបើមេបញ្ជាឲ្យធ្វើអំពើអាក្រក់អ្វីមួយហើយ
ករណីអនុវត្តតាមទូនាទីទាំងមិនចង់ធ្វើតើករណីមានបាបដែរឬទេតើពុទ្ធសាសនាមានវិធីសាស្ត្រអ្វីខ្លះដើម្បីកុំឲ្យមានបាបបាបឯនៅក្នុងចិត្តហ្នឹងវាមិនមែនពាក់ព័ន្ធរឿងបញ្ជាមិនបញ្ជាទេបើសិនជាចិត្តហ្នឹងវាត្រេកអរនៅក្នុងរឿងបើបាបនឹងច្រើនក៏វាទោសធ្ងន់ទៅ ក៏វាទោសធ្ងន់ទៅបើធ្វើទាំងការបង្ខំក៏វាទោសស្រាលអញ្ចឹងទៅហើយមិនបានគេបង្ខំសោះវាមិននៅទៅទោសស្រាលថាបាបនោះឧទាហរណ៍ថាយើងទៅសម្លាប់គេបើសិនជាមិនធ្វើតាមគេគេរឹបទ្រព្យសម្បត្តិយើងគេដកតំណែងយើងអីចឹងទៅអានឹងឃើញនេះឃើញភាពអាត្មានិយមរបស់យើងយើងជាប់ជាមួយនឹងទ្រព្យសម្បត្តិយើងសុខចិត្តឲ្យគេស្លាប់ ប៉ុន្តែឲ្យវាខ្លាំងដូចដែលទៅខ្លួនឯងនោះបើប្រៀបធៀបអញ្ចឹងអាទៅដោយខ្លួនឯងដោយគំនុំគុំគួនអានឹងវាទោសច្រើនជាងតែបើក្រណការរងសម្ពាធក៏វាទោសដូចគ្នាវាយើងទោសបច្ចុប្បន្នហ្នឹងដូចគ្នាដែរឧទាហរណ៍សម្លាប់ទៅសម្លាប់គេនរណាមិនជាក៏ដោយវាត្រូវតែរងទោសប៉ុន្តែបើតាមធម៌ត្រូវវិនិច្ឆ័យតាមចិត្តរបស់យើងតែថាមានចេតនាសម្លាប់ហើយមិនមែនជាទោសមានទេ ទោះយើងផ្ដាច់ជីវិតគេហើយមនុស្សសពថ្ងៃមិនប្រកាសថាប្រព្រឹត្តល្អឥតខ្ចោះនោះទេត្រូវហើយវាបទធជនមិនអាចមិនមានខ្ចោះទេប៉ុន្តែយើងមិនអាចបណ្ដែតបណ្ដោយតាមអាចិត្តខ្ចោះរបស់យើងបានទេទើបត្រូវមានច្បាប់ទើបត្រូវបង្រៀនសីលធម៌ទើបយើងមានធម៌ប្រតិបត្តិបើមិនមនុស្ស ឥតខ្ចោះហ្នឹងມັນចាំបាច់ទុកធัวសម្រាប់ប្រតិបត្តិដែរតែថាប្រតិបត្តិធัวហ្នឹងគឺមកពីនៅមានខ្ចោះហ្នឹងឯងដើម្បីកម្ចាត់សេចក្តីអាក្រក់ជប៉ុនកាលណានៅជប៉ុនឬច្បាស់សាធុចរានពូនអ្នកនៅជប៉ុនថ្ងៃមុនឃើញញាតិញោមនៅជប៉ុនថាទើបតកសាងវត្តខ្មែរមួយឯនៅជប៉ុនហើយចង់និមន្តអាត្មាទៅអត់មានទំនាក់ទំនងឥឡូវញាតិញោមចង់និមន្តទៅច្រើនកន្លែងណាបារាំងអាល្លឺម៉ង់ ជប៉ុនអាមេរិកកាណាដាសិតចង់មុនទៅប៉ុណ្ណាខ្ញុំកណាអាត្មាលេីពេលមិនតាន់បានបោះលោកបងសាសនាពុទ្ធក្នុងសង្គមខ្មែរជួយមនុស្សខ្មែរបានយ៉ាងណាទៅថ្ងៃខាងមុខវានៅលើវិធីដែលយើងយកមកប្រើបើសិនជាយើងយកមកប្រើត្រូវជួយបានរហូតផុតទុក យើងប្រើវាមិនត្រូវប្រើដោយរាល់ថ្ងៃហ្នឹងប្រើអត់ត្រូវទេបើយើងជឿតែផ្ដេសតែផ្ដាស់មុនអាគមអូមអាមស្រោចទឹកពេញតែប្រទេសអញ្ចឹងពុទ្ធសាសនាអត់មានទូនាទីឲ្យមកជួយទេវាគ្រាន់តែជារឿងកលាខ្លួនទេពុទ្ធពុទ្ធមិនបរៀនចឹងផងយើងមកធ្វើឲ្យមនុស្សទន់ខ្សោយអស់លេងហើយអញ្ចឹងបានថ្ងៃមុនមកជួបជនជាតិច្រើនយាយទៅគាត់ថាអូហើយគាត់សពុមូស្លីមមកពីអ៊ីរ៉ង់មកពី ไอ้ก็จังคอนเวิร์ตมาบูดิซึมปนเดสราบตะกอดเคยรูปมวยได้เคยโลกด้วยนิ้วไทยเองดังเนี้ยโซดก็โยมบอกตัวไว้กับบาลพุ่งพุ่งพุ่งก็พยาเอาเข้มกันนะทำไมก็ถ้ากอดกับพุ่งถ้าดับยุลให้จังคอนเวิร์ตมาบูดิซึมให้ตาเนี้ยเทินจังได้อดบัสนกอดโจลไว้กับบาลไว้ไอ้จังได้อดทำไมเอ็งกุยหัวจัดมอง ឃើញនេះនៅណាអ្នកធ្វើឲ្យពុទ្ធសាសនាអាប់អន់គឺយើងពាក់ផ្លាកនឹងហើយយើងធ្វើអញ្ចឹងយើងទៅធ្វើម៉េចលោកនៅថៃហើយសំនឹងគេកាត់ចម្រៀងអាអីអាចម្រៀងរកដាក់កូរ៉េខាងត្បូងក៏ចង់មុនមកដែរព្រោះសាធុគង់តែមានពេលទៅទេផង រេជបុតកែមលីទៅសុំលេខទូរស័ព្ទចាំស្មាឲ្យតាម Messenger ចុះប្រកាសតាមនេះខ្លីអត់មានពេលសឹង ໃສໃສຕາແນ່ໄດ້ປະມາດດອກປະຊອງມີໂຕຢ່າງໝິດໄດ້
Bịa tha phẩm mát với 100 bạch đỏ và xong thế phẩm mát sẽ cái đời. Tô với mình bịa bọn năng là bọc hàng cây chia sầm khăn ấy cứ nó không chặt bao dương. Phẩm mát ta côn không mê môi nó ngủ. Bịa tha phẩm mát với mình là ô ấy việc tôi chỉ môi năng bịa tha ạ à, nụ cửa. Bịa tôi chỉ môi năng cổ rộp. Tôi chỉ môi năng bịa tha oi tùm lầy. Chặt năng bịa cực rình. Tụ bay về hồ tờ rô bà sông có về cực rịch. Tụ bay về hồ tờ rô mà nước xa mánh có về cực rịch. Vì vậy cực rịch chinh bị chật. Mình thấy ô đó chê lục sông bằng bạp chê mà nước xa mánh bằng bạp thật tê. Mình bàn chạy chẳng chân ấy. Thành thà vì bịa bọn nâng ca để dừng chê bà mạt tờ nâng. Bờ bà mà nụ lỡ à nâng về tốt cho ra và mình được học rõ sắp với tổ tịch chân tớ thầy bảo bảo mạt nâng mà lại ta vô tư chịa sẽ đập khang vật sự phong cái lô kê hào mình lưu bạn dễ chồng dễ chồng mình xin nô xuống vì rừng nẹ slap đòi ở bạc tử hết hay kịp bỏ lùi để nhờ trở thơ giang mách ôi đòn mà chả lùi bình. Thế mà mình đang thật mách bằng kia tục bỏ lùi hình chẳng rồi có bờ dân kịch thà khang vật sự và hai chứ tình nẹ tình nông mình là ô tế bro. Internet khởi sinh nhà có hòm luôn em phô mùi bì bè kỳ trình xuống ca bỏ lối chỉ ca chui rùm lê tục nia từ quên từ mơ về miền này đô dương chui cho lối bon sọp chẳng tê bờ dương chui khen chẳng men ấy và bà mơ tớ bỏ được nông này xin khơi nhầm bỏ lối khai chẳng ra vậy tớ là nâng rương mê cha tự thẹp xin xin nha nâng dương chui trầm trơ tức hình slap nâng rây lôi khuyên đạm mà đông tức tục ơi bong phô này để gọt máu vô tới chạp chạy bọn này tức là nâng chạp tục thả chui khuyên bọn này bọ khai chừng rây tức là nâng thầm hàm bọ thế khanh lúc ta bà xong chè ôm em khó giang mạch. À bắt mình thông mê ôm em nâng bị khó.
ដែលត្រូវនឹងថ្ងៃទី 23 ខែមិថុនាគ្រិស្តសករាជ2017បាទជាដំបូងនេះសូមអញ្ជើញលោកអ្នកនាងស្ដាប់ព័ត៌មានប្រចាំថ្ងៃ ខាង វិទ្យុ នៅ ព័ត៌មាន live បាទ ក្រុង ដូន កែវ តា កែវ បាទ តប សំណួរ មិញ ថា អ៊ំ អាម វា ខុស អី ដែរ អា បាត់ tôi tê mình thông thế mình đo xong kia thì xe mình đo và ra trước ấy tế bên tay viên nước nông hạt chừng rai buồn để nằm ao chừng rai thông nước nông bột sạch nam miền buồn nước nông chừng rai tầng buồn nâng ôm em nâng chi chừng rai mùi bù vi bạch chăng tư nâng cam phò hạt phò lá cả na vô ôm em bao giấy bắt hạt phò lại vi bạch cao chùm nươi bất cả chúng nữa khóc nâng mỏ mình đưa chăm bài thơ là o ấy thế ừ miền phây chăm đồ rô lục sợi tực tầm mong thế cái này với lên cực hướng là o rừng cọi nâng cực tờ cửu mần cửu lộ cạt ở Việt Đại cháu chẳng cháu của ban là cọi phân á của ban lên cực hướng là o cọi bà đây ai bên mình chừng rai sầm áp Phật Sa-sana chừng rai sầm áp từng cung dương từng mù lắm vừa mình đưa lên vô cái đường cọ đường là o mò bị phe ấy nữa cái ta rồng miền miền thấy riệp chầm đỏ cừu tới muôn lộ và cài một sốt mới cho mà chất ở bụng mà đai na cô miên lòng yên này cần tha kha sầm đai như khơi kha mân sầm đai mẹ bạt đai bộ bút đây để mà riêng sma ở đâu đẹp tha mình lòng yên chấm bút sạt na tê à cọ là oi với bộ ông miên bát tê cả rồi nè bằng còn tha bờ bụng mà đai bằng đau chất từ tam phep lòng yên nâng bế à nâng về chỉ riêng tô cầm ho rồi bỏ qua hai chỉ còn qua khát prung vi hi là bỏ quạt nâng ope kha nâng về atma chẳng bụng đáy cu cất đáy cả lại nâng bạn đã chìm buộc cốn bây giờ bạn đói tam chất on chất nó dưng cả chất à on chất chẳng tới bạn còn tha về hai phần mình đang tha về đường sai khla tê về mình còn ta bụng mà đai mình sơ sẽ là dương dương nâng về tư chìa áp on tư chìa mình đồ mình miền và giao cho mình đạp sừng cung có tê đai chuyện cả vì bịa bọn chỉ mùi nâng ba và cam bó dương phong và nhờ dùng bây tờ bụng mà đai mình chô chật dương á nè mê rương chìa tì ho cho ra nó tì ho đôi chìa rương bạn tham mình control bụng đai cả lại nắng ấy nè đừng tập khó hay thì chặt lùm yên về miền tham mà đa côn nông côn buộc côn về miền chúng ca miền rùa là o miền rùa là cọ thì tham mà chiết mau anh chăng kha sầm lên về rùa kha mân về rùa kha cua xong chỉ môi con kha mình cua xong chỉ môi con ai môi tiết chặt sầm lên thì tham mà chiết mau nông côn kha con miền nó miền này sải kha ăn miền này sải chúng ca về bẹ pon là ba bậc cam dương vì pop bậc chiết mau miền rừng chỉ tì ho nó sọc mai dương á bong bong ôn thay pi nè nâng rừng bên tên á ở đây là bọc ôn sợi nâng thưa tì hiền mày tì hiền đập bê phật sờ văng mà đong vây thưa ba bọc buồn khăng hay bong thay nâng chết ta ham ham mình sẽ đạp ngày muối phật sự vắng bật thuê vầy bọn thầy nó từ lên tè bọn thầy sẽ lấy thợ bọn bập buồn không đã chẳng có từ hai vẫn còn men là bệnh của họ tha
bạc thuê anh tích anh plích sao ọt mình ấy chụp tê bà nó cọt căn tà bóng mới đọc bạc mong cọt đặt cọt bà mà rồi nụp thuê nó sợ lọp đăng khuôn với ọt mọt ấy nó tàu bà tìa nằm côn tà hiền máu vô cọp lương máu cứ thầm một banh xâm lạp bóng thầy nâng à chất nó bị cua chứ cái nó bị miên bong thay nó chỉ ở rầm slap tới cam chỉ bị cháy vì ở toàn từ nè đấy bay cầm đứt nè crop bên nè đút nó chặt để bị đút chặt môn slap nó bị nứt tập bong thay nó hay quạt chuôn quạt cò miên bên đây hay miên bay về lề để trâu cá miên cồn có bên đây san thị không tây bong thay nè hay tăng từ bị cá mau thầm bẩm pla nhô bẩm pla nhà chất nâng bà lôi mai oi thầm thử chai mình giờ bài chất đấy bà thà bàn lùi nè bàn lùi mai chai thôi mai bà bạ chất thôi mai dung ở thầm mai bạ chất nâng khuôn anh giờ bài bà chư lột bà chư mai nâng lột ham ấy thơ nâng ham ấy thơ nâng bà nè chăm chiết đó còn nâng đò còi máu mà như vậy chạm rương từng óc, bên đó thông tới tới bàn cha tung bây giờ bây giờ tới có chộp tới, nâng chân chân bàn tha chỉ vật nâng chân cái dân cả lệ mơ tập hòn á, dân ở vô hai về ở vô hai, chân bàn rương cả lại kha nâng mơ mà play tới dân khơi thắng mình xong sao, mình xong sao. Bạn đọc bệnh xa mà xa mũt bảo ông nì môn tớ xa xu tớ bàn bảo ông thà vì mình xong mình hỏi bà tam hết ở lâu nâng rương ở lâu nâng, phòl ở lâu nâng bạn đọc bệnh cực tam hết chá nâng bệnh xong hỏi xong hỏi vì mình hết để dương mình đăng ạ nâng để xa lương kia bà căn khá nâng dương ọt đăng hết kháng đàm thà vì mình sẽ khá nô đối chí rương sẽ thay khô sẽ cả sẽ thay nó gần là cả bữa mai vô tập bỏ cho hết cả năm cả tập cả chậm tập câu sợi pesha sợi họp liên nó dâng cơn mơ không bị phục lốc mình cả một cả chỉ mùi sợi pesha gần là cả phím tập câu sợi pesha cái tục tập câu sợi đầm bay bắt to vùng tập câu cái nâng rosi plau pe nâng to tiệt bây dâng cơn mơ tới về vì sợ hào á, dân mơ tới vì sợ hào mình, vì sợ hào vô côn tập bỏ chào luôn. Hãy sưu thật có năng trâu ấy, thầm mình trâu tế thôi anh chẳng làm sát á, chỉ cầm thầm mây bỏ quạt, bất là côn á, vì mình cầm chà bỏ quạt này. Vì mà trâu khá nia tình nóng. Đó là mà trâu khá nia tình nóng, cái bỏ chào tới dân kịch đó, dân kịch thầm tầm mặt đai sợ hào tập bánh á. Mà xua ta hào mên á, ta sẽ hào mên. Bởi cột mình sẽ hào còn bỏ chào lê. Bởi cột mình chật trên một đáy còn bỏ chào lê. Bần thiệt cột nâng thiệt chật ở cỏ anh chàng sạp ấy. Bần hãy đấy mình tùm rung ôi mươi một cao tình nóng á. Cái bỏ chào lần bầm bơ đón ở rương nâng. Bần tế chết ở miền nẹ chùi. Miền bê khlác kì vô tự đạng plâu ở tê. Cô bò tự nâng ọt. Ọt tròn nê. Là hô đó chồng cầu dân sầm lạp tăng bị tôi là hô đó pin cả lo bấm pel đong sầm lạp ọt bán đời xa cọt miên ba phong hay miên bồn phong bị bọc bị chìa màu bồn nó cứ ca để chỉ cái nó để ca pìa bị đẹp bị chìa cột nó hay là ba pin muốn nó ca cọt pin đẹp đây bọc muốn pìa luôn từ sọc ngay hay cọt bọc cồn cháo với hot về tam pleasure cọt cật thật ôi tao ruột cùng là bàn tiệt đấy cồn cấm nịnh nữa ấy nhé bỏ côn chào slap đó côn nữa bây giờ vô cả lại dân vô một đã mới xóm xóm đây tụi bây giờ bật tê miền chỉ bạc miền ấy gần nâu ta cái bật lụt côn khoái bật tê bật răng bật tê say say nâu ta rụm lụt côn khoái dân sắc xài cho ra tích tức dân sừng vây luôn dân thật anh đang thật thuộc bạp ấy khá thế bị môn máu xong bây tầm mai anh sâu châu chất anh chẳng bạch cho son sắc cọt ấy thế
chia yếm phơi sực đây là o tới hay chia yếm phơi chia bốc là o tới dường vô chật nhưng một đại không mê riêng chỉ vượt bỏ dường bài cho song sắc thì mũi quạt ấy tê bài tê hay dường đồ từ bạn để quạt trầm dường nâng từ dường thọ mi à rom dường mít đây một bụng mà đại dường sờ lạnh mình smart hay dường miên miên à rom bài mít chẳng dường cùng phát đó là tên ở đây là cọ nâng tụ côn dường tiệt chúng ta dường ắt miên à bắt bị sao nâng chúng cái dương phật luôn dương chia thừa tam chật tới sự lãnh cô nên sự sao cô nô chẳng ta vấn đề bởi dương miên bát vì sao nâng dương ai chẳng bàn thua muối để bây giờ mà sam put bỏ ăn sầm đáy thá atta năng opamang cắt thua bộ cô thừa luôn ai nhau chỉ opamá mình thừa cọ tê ao tê chế thừa luôn ai nhau chỉ opamá đôi chia lô của bục bọc nhầm gần át mà phép nhôm pro bục gót có biếp sở lãnh côn mình sma đại bục mì mũi gót slap bà đại slap tăng môn nhôm pro cả nông kịch thạc gót nông bư ấy, hay đò ta dễ gót tùm rơ spoil đôi ta tùm rơ chúng ta căn cả bật căn từ bong đinh vây bong tới cọt ham ấy cọt sao anh là thưa ấy cọt dôm bán này ta rô rường đánh chân nhôm pro cọt vô túc chỉ mê riêng từng ơ cái anh chân chân cọt thưa dùm bố côn cọt cọt thưa chân này hay đọc về về khla ở bộ cọt chê cọt được cọt sầm ran du ấy chẳng tới cọt chê về cọt bình ngồi hỏi ai ai chật tiền nó bị miên sạ tực cả mầm mau để tực bình nóng cọt chê hay nhôm pro từ sập trong chê trong ấy cầm cái tàu sân ở anh vay cả ban đấy vay vay tàu chê chê tàu nhưng miên thay bên nào cũng chê một cái không mắc cái ố bàn bên nào ngay ta tham ăn nó chê cả là khăng ta san có thà có chê chê ở hải không mắc cái ở chụp thôi chăng tiệt ở riêng nếu men chăng ấy chê ban là côn chư chật nưng vấn đề có vô một thôi chỉ mê riền có thà anh miền côn anh nhặt thôi chăng tê anh nhặt thôi chăng tê côn thôi tụi bắt tập mấy có khi chê không mắc cái đấy khơi nhá cất vô một phơi chỉ mày riêng mền tăng vì tôi đo thông tham em đã khinh cất được chê côn một kê mà đong đấy à thế miền rừng ấy còn dễ ngặt ngặt cất vô năng một phơi chỉ mày riêng cái này át ta năng ôp mà mang cất và vô luôn chỉ ôp mà nó bây giờ dương từ tu sầm piết ở vây mà giang dương cùng đo sầm piết nút từ ói nẹt đất tê hay nó bây giờ dương từ tu xịt đây sóc ở pin nẹt đất tê đòi bạc cà ná dương riêng phải đo xịt đây sóc bẹp nút từ nẹt đất tê bây dương từ tua là phép chư chấp vì nợ đất tây đòi bạc cả ná dương cùng thưa là phép chư chấp nó ngồi đòi nợ đất tây nhé sao mê riêng tầng ó tê rương là ó dương từ tua ban po là ó khác mình ai khai gì mê riêng là ó chuyên cá dương phịch luôn tái bơ ảo từ tua phép chư chấp đôi nợ khác cả mau cro lủng ba đó bê cọt ban miên tuy pân tới cọt chia tận đất hơi nợ cro cọt chui nợ cro ấy chẳng viêm mình chỉ rương cro ấy cọt dồn dồn thành nợ cro nó lủng ba mạch át ta năng ôp mà cắt thua lỏ bị năng cứ tha ôi để chết phơi chỉ ôp mà khnông cả lạ tê sạn na cả đòi ai khai chỉ mình nuôi lỏ bàn